mayambu ahanba maktada Kanglei Leipung Wari channel ki maikadagi bisok khairakpamna taram nokjari ngasi su asengba thokiba wari ma mayamgi mafamda khudol tamjaraga haiduna puduna laksari wari asi lithok charpa matamda soikiba langkiba kaya yarobasu mayamna nusibiduna ngakpi haiduna jari aduga amana channel asibu mapung phanba matamda saruga biboina adomadumna like amadi subscribe share tobira haiduna jari subscribe to matamda bell icon to on to piramu mathangi wari thagalapa matamda adomadumgi phone da phangnabagi damakta adudi wari sia hongnaba tawjarage wari asinga sidagina sahi khara muki mamangda sengba thokiba wari makhakni matamaduda aikoisu yumase kitang thuna sanabane haiduna aikoisu marang tarakpa madugi matamda thokiba khudong thiba makhakni thainangai degi horaga aikone hojik lainariba yumpham masi laifam khara soi haiduna pupu hoine tawraga aikodi yamna kanadi haikibani matamaduda laifam soglibuda aikoina laigi aja puja khara tawraga madu phanabagi damakta aikoisu yamna kan hotnaraga yumpham masi dai khosu lairakibani hanadi laigi tingi tharam amata tawdringai matamaduda aikoi baba hoi ima hoida tumba matamda manglaknaba asigumlaba thodok kaya maromama tawba horakpadagi aikoisu lai asi khurambadagi kitang di phare aduga matam khara hu leiraga lai asi khurambadagi di karisu hena thidokna tawrakhidrabani aikoi gi lai gi lokki mapa aikoi gi nakal thangbada satliba loklam mapa si masigi lai gi iramapa ni hairaga thainangai gi ahallaman singna haibi maduda aikoisu lam jaga si laitabana lai gi loklam jaga kitang soklabasu sokna sara se hairaga yamna kanna aikoi gi pupuda hainaraga mafam asida sakhibani asum tawdana aikoi su matamgi matungina chawkhalaklabanina magi mayu makai panabagi matamdu yoraklabanina aisu aigi khangajaba nupi adu pusilakle adumna pusilaklabanina isin inawda soina khwaidagi ahalni aduna ima baba hoina su nupi khara thuna pusilaklo hairaga yamna kanna haiba himankiba maramna aisu nupi adu pusilakle adumna hek pusilaklabanina nupi mayumgi ahalaman singnasu luhngnabagi damakta aikosi wale phuknare asumna aikosi wale phuknarabanina yum kai hana simjin sajindabadi yaroi haduna aigi kasu khara sadoktaba yaroi haduna aikosi warep kaya maromama longnarami madogi matung tarakpada mamang lomda sabadi yararoi mathaktoina dalan oina sarase hairaga babana hairaklami babagi wafam aduda aikosi loina yare asum tawdana aikogi imong si yamna kanna paisa paiba mak natragasu khara mayai orapnadi paiba imongni aduda babana sabani saradi cheki oina sarase hairaga aikosu cheki sanabagi damakta thaurang kaya maromama tawrami madugi matung tarakpada cheki yum sanabagi damakta aikosu mapot masak singada ikuna loina paisinba lusilabanina mistri singadasu saba honabagi damakta numit abhaba ma yenglaga sarase haiduna saba hore adum hek saba horapa matam maduda aikosu thaba ingkhang asi mai yamna horami thabak chinbana karino matawkhri aikoina hana tongnaramba thabak singada loina kaitholaga yum sabasida loina sangsilaga aikosu khara thuna yangna sanabane haiduna aikosu yum saba yorami mistri khakta natana asumna tha ahumgi manungda aikosu yum asi saba losinabane haiduna kitang thuna yangna khara makhadi chaksilli maduda mistri singadasu aikoina thawa yangna tori matik makhosu thawa yamna yangna tawi yum asi saba leptabanina matamgi matung ina saba losilakpagi matamado yorakle mathak thangba dalangi sarugasi plaster tawbagi matamne plaster tawba haibasidabu manung mapan nairaga tawrakadoribani mapan thangba saruktu madi makhoina sagai saraga yamna section tawrami adubo yamna laibak thiriba amana thabak suba yawba angang ama mathak thangba saruktagi makhut aduna tholaklaga makhada taraklami aikhosu angang adu taraklabanina yamna pakhatna hospital tamna aikhogi garida pukhalli adumna angang adu hospital tamna pukhata matamdadi kokna yungna phudarakibana makha thangba sarugaduda mahakna kokna hana taakibana mahakki kokadu i changlaga bremanungda i haijilaga mahakto hospital yoba matamda leikhidre adumna hek leikhidaba matam maduda aikhosu yamna nungairamde leitriba imung adusu khara makhidi waba imung oibasani aikhogi maikaidagisu khara ngamjaba mateng khara pangkhirami asumna misi mina yaurabanina aikhogi imung adu saba kitang thuna yangna loisinabani haiduna yamna kanna honagibadu aikhoina pamliba yohningliba matam madudi yoba phangtre aduna nupi mayumgasu aikhoiga khara hainaraba matungda matamado khara makhaisu yaithoknabani haiduna hainarami adumna misi mina yaurabanina
yum saba laknaramba mistri pumnamak singadusu yum saba amata laknakhidre matam kharagi oina aikhoisu tawriba thodok mayam singadu nungai phamde amata khangba janate aikhoigi yum masi sabada misi mina yaukhrabani aikhoisu mataw karamna nungai gani nungai pham amata thokte nongmadi baba ga ima gana wari sanarami baba na yum masi kitang thuna yangna lusila sira haiduna khanbani adubu yaroidri matam khara muthing thagi batari mama asi hairaga baba gi imagana wari kaya maromama sanarami adubu aikhodi mataw karamna kayam kuiba phawbada thengthagedori bano haibadu madugi sapsabadi khanglamde yamdrabada thakhai muki sangdi thengthagedaba mali hairaga baba gi imagana wari kaya maromama sanarami nongmadi aina sandhya wairamgi matam maduda ising saiga haiduna aikhoigi nauna sagaliba yum maduda aki akhang amata yaudana wakhalda somata khalude aisu ising saiga haiduna ising batin ama holaga ising saiga haiduna makmasa amada pairaga isu yumadu tamna sanglami matam maduda numisu khara khara taba horapa matam misu khara makadi naksindragadi sakhangna daba matam haibadu madugi matam sapsanani aisu ising adu saiga haiduna yum tamna sanglapa matam maduda yana kha thama maike domda kanano khangdaba ama satlaisilaga sangibadu aisu uba horaklami matam maduda aina thudo hindona khanjiluba tawdana baba ne hairaga wakhalda adum khalli adugi ising adu aina adum saiba horagi aina adum ising saiba horapa matam madumaktada housing haktang dainu ukriba pumnamak singadu wakhalda sukaya kana hena thudukna khanjiluba tawrudana numitumadi ising saiba losilli aduga numidangi matam maduda baba gaiga thingnaraba matam maduda sa ising chana ringai matamda baba singa sai aina ising chaigi haiduna sanglakpa matamda yana kha thangba maike domda sangkhibra haiduna baba da aina hanglami matam maduda baba su masadu tingak tawraga angakpa amaga loinana baba na sumna khumlaklami kari wafamno da aidinga sai makhadi thaba inkhang saluraga yumda su hanjalakpada ngaire hojiwaida kadaidagi aibu yana kha thangba sarukta sakadoribano aida hojiwaida halakpada ngaire adu hairapa matam maduda ai sasi tu khyawlong sunglaklammi mafam marang amata khangdana ngasai ukribaduna kanano hairaga wakhaldasu jajat khang bhawraklami matam maduda baba da aina ngasai ani sing sai gi tawba matamda kana gumba amani yana kha thangba maike domda chatchangkhi haiduna aina baba gi ima hoida loina tami maduda ima hoina su karino hairaga mokhoisu sandhya waram gi matam maduda nangi mitta seran turan ubo waram gani hairaga aingonda hairaklami maduda isu kaya kana hena thudokna khanjilubdi tawrudre asumna matam khara dai khoisu basahoigi imungda lairami basahoigi mongolgi thangba sarogaduda aikhoisu mate khara khajalaga chillabasu sinna yumase hongjindriba makai lairase haraga aikhoisu laikhibani asumna numitugi ahingi matam maduda isu aiga luhongadoriba nupi aduga wari kaya marom mama sanarami phone wari adu asum sanarakpana matam adu thingjalakle tumnarase haraga aikhoisu phone adu thamnaraga aikhoisu magi thokpa loina tumnari adum tumthagi haiduna hek tawrapa matam madumaktada aikhoigi nauna sagaliba yum maduda karino khangdaba ama ising saibagi makholama yamna kanna taba horaklami aisu ahanbada kaya kan hena thudokna khanjaluba tawrudi adubu ising saikhabagi makholadu hek tarakpa matam maduda ai isasi karino khangdaba makhai tuminna nakong asi thangalaga tarami ising saibagi makholane aina tariba sina karinoda asi khalaga wakhalda su kaya maromama wakhala si samamnaba amadi phawraklami adubu tawriba thodopum namaksing asi mataw karamna tawribano haibadi wakhalda amata khalamde asi khalaga isu ngahtangdi ising saibagi makholadu adum tarami phana kuina sai pungkhai muki maya mukti adum yamna kana ising adu saibagi makhol yamna tarami ngahaki matungde ising adu saiba yawa sairamlaba matungda sablepkhre aisu sablepkhiba matawaduda karino hairaga wakhalda ngahtangdi khalli nahan sigiwa thoi mire laduna mafam asida lehoraba sala khangdreda masigi matawasi ahingi matamoibanina kanagumba amata taramloi ai khaktani taramgadoriba asi khanna aisu ahingdo madi tumthagi haduna yamna kana tawi adubu tumthabadi pakpang hite yaramde masigi matung tarakpada nongalabasu baba hoi ima hoideti aina kaya kan hena thudokna ngarangi wari pumnamak singadu amata tamlamde inaw nupa isanupi hoisu makhuisu pawpum namak singadu hek taksiba matamda yum asida sangwa haba yaraklaroi khanduna isu pawpum namak singadu amata tamlamde adubu aidi sada kaya kan hena thudokna kigandaba misama oibanina kaya kan heki ba habadudi oiramde
Asumna nongmadi numidang wairanggi matam maduda phone wari asum sanaraga ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯧꯅ ꯁꯥꯒꯠꯂꯤꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯧꯅ ꯁꯥꯒꯠꯂꯤꯕ ꯌꯨꯝ ꯀꯩꯁꯤꯡꯗꯨ ꯐꯖꯅ ꯎꯠꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯏꯕꯥꯅꯤꯁꯨ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯀꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯐꯣꯟꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯗꯂꯥꯡꯒꯤ ꯃꯊꯛ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏ ꯊꯪꯕꯒꯤ ꯅꯥꯀꯣꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯌꯥ ꯀꯟꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯅ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅꯗꯤ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯕ ꯇꯧꯔꯨꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯦꯡꯖꯨꯝ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯄꯣꯞ ꯄꯣꯞ ꯊꯥꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯃ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯈꯪꯂꯩ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯕꯗꯤ ꯎꯔꯝꯗꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯋꯥꯏꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯦꯡꯖꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯥꯔꯛꯂꯝꯕꯗꯣ ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯅ ꯈꯟꯅ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯂꯒ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯄꯥꯎ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯄꯥꯎ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯁꯨ khitang thuna yangna yum adudagi tholaklo haira kaingonda hairaklammi adubu aisu amutangdi tawriba mawng mataw kaya sing aduda kanano khangdadi khanglagi mataw karamna tawraklibano haibadu khangdadi khanglagi hairaga aisu wakhalda sabyungna khalammi masigi matung tarakpada mathak thangbada leiba dalangi ka amada dong dong haiduna karigumba posak amana subagi makholama taba horaklammi aisu karino hairaga ahanbada wakhalasi khallaga suriba makhol tarakliba makedomda aisu khongthang asi tapna tapna thangba horakle adumna khongthang do thangba horakpa mata madumaktada aigi ka oina gadoribani haiduna sariba ka aduda makhula du tarakpa oirami ka aduda aisu kitang thona yangna sangsingi haiduna khalami adubu makhula du takhibaduda khongthang adu tapna tapna thanglaga satlage hairaga khongthang adu makhul thoandana tapna tapna thangba horakle adumna khongthang adu thangba horakpa mata madumaktada ngasai makhe aina taram liba khonjel adusu amuke hena kanna kanna dong dong haiduna phaklangda subagi makholama yamna kanna ta ba horaklami aisu phone gi mayadu ka hek yoba matamda phalongna kapsinduna yengi adubu yamna ngak liba amana yum sabagi mistri singna baten ama mathak thangba sarukta kotlaga ising hapaga thanambadu ising yauriba baten ado masi lengaga phaklangda subo oirami aisu tawriba mataw kaya sing aduda karino hairaga wakhaldasu ngakpana khamthengli mataw karamna phaklangda batin asina sugadoribano aduga kanamakna laklaga batin asa lenggadoriba asi khana khana lairingai matam adumaktada plai thamliba maikedomda kanaguma misak amana sen chongduna sanakhibagi makholama amukasu taba horaklami adumna tarakpa matam aduda aisu phalaitoktuna yengbada kanagumba mata leibadi uramde tawriba mataw kaya sing aduda mawng mataw amani hairaga isu makha thangba sarukta kitang thuna yangna kumtharakle ngasidi ima hoida thokliba wari pumnamak-sing asi tamge haiduna tawi maduda angangsing pulap leminabanina aisu wari pumnamak-sing adu amata tamdre matam maduda isanupi ga inawnupagadi isanupisna college kaba horakle inawnupa asina class 12 thagadoribani aduna makhoisu khara khara ising chaiba changbanina makhoisu ki khrani haiduna aisu wari pumnamak-sing adu amata tamdabani nongmagi numita ima hoisu thengnaraba mali madugi thawdo adu sap manana aingonda tawkhribadu maduda babasu thengnari adubu inawnupi singdadi amata tamlamde adubu tangai phaduna tamdabadi yadrabanina wari pumnamak singdu makhoisu loina thengnare haiduna ima hoisu yamna phongna hainaraklami matamaduda baso hoi kaka hoi pupu hoinasu lai mutangde khuramdragadi yararoi angang adugi mathai mami adu mafam jaga simaktada lehorabra haiduna pupuna su hairaklami pupusu kanagumba misa amadi ahing ahingi matamda mapan thokpada dalangi mathak thangba sarukta kanagumba musinmuba ama lepaga leiba ui haiduna aikoida pauk tamlammi madogi matung tarakpada aikusu kari karam tawraga thawdo asi phanabani haiduna pupuda tanaba matamda maiba ama tawraga tanaraga yenglo hairaga aikoida hairaklami adumna aikoida hairaklaba matam maduda aikoigi laikai da sana tomba koba maiba ama lei maiba sana tomba sisu aikoina kauraga yenghanba matamda agang adugi thawai mami adu mafam jaga asida lehore aduna tawribani hairaga aikoida hairaklami maduda mahakna phanabani haiduna laisun tension khara tawraga laigi tawdaba yadraba thoram kharadi mahakna tawraklami adumna khara hek tawkhiba matam maduda hana tawramba singadu kaya kan hena thudukna amata tawkhidre aikoisu yum adu kitang thona yangna sanabani haiduna hana saramba mistri pumnamak singadu amuka loina kauri thakhai muki matungda madugi matungdagi di yum adusu kitang thuna yangna parap saraba matungda aisu lohongle
Adubu yum asida luhonglaba matung aduda aina mamang thakta tamnaba pumnamak singada tamnarakadra haiduna wakhala si singnakhibani adubu yum asi hongjillaba matungdadi kaya kan hena thudokna tauba haibadudi oirakidre wari ase matang asida losinjari karigumba wari se nungaibiba taragadi like amadi subscribe share tobra mahaduna jari aduga amana adu matungdi sada thokpa asingba wari sing lebiragadi aikuna pithok jariba WhatsApp number asida thabirangdabani singjari ngasigi onadi matang asida kainarasi matangi urida amuk thengnarasi ima leibakna yai phare.